sí a nada, a 1 kilómetro de profundidad, ¿no? Según los datos que ustedes recabaron. Sin embargo, no sé que a lo mejor teníamos ya que ahí se tenía que haber subido el nivel de esa zona. Bueno, yo ahí no voy a entrar, la verdad que hasta que este terremoto ocurrió, acabada la función prácticamente, la función de las 9 de la mañana. O sea, este terremoto ocurrió ya acabada la función sería. Y la isla se estaba preparando a la gente, se dieron charlas a las personas, a la población, y eso es importante, y que la gente supiera que iba a pasar algo y estuvieran prevenidos. Y ya le digo, sí que ya se estaba, lo importante es, por un lado, que se estaba dando la información, se estaba preparando, al final es la probabilidad de que ocurra erupción, eso es algo que no ha cambiado con el tiempo, o sea, sin embargo, la vulnerabilidad de la población se ha cambiado, hace ir en zonas a lo mejor más cercanas a esos peligros y por lo tanto pues, el riesgo ha crecido, también por ejemplo la erupción. First eruption of the La Palma volcano in the Canary Islands in 50 years began. This eruption began